Itya Kohima te rasta khan strengthening kuria nimite Kohima laga Deputy Commissioner Shanavas C para public khan ke nutun order dishe. DC para public khan ke Tinpati Junction para BSF camp tak work site te park nakuribole janaishe. Time to rati 8 baji para phujor 4 baji tak ase. Itu rule to kam khotom nahua tak chuli thakibo. Itya Kohima te rasta khan strengthening kuria nimite Kohima laga Deputy Commissioner Shanavas C para public khan ke nutun order dishe. DC para public khan ke Tinpati Junction para BSF camp tak work site te park nakuribole janaishe. Time to rati 8 baji para phujor 4 baji tak ase. Itu rule to kam khotom nahua tak chuli thakibo. Motion, Top JEE and NEET Coaching Institute of Kota is now in Dimapur. Faculty, study materials and test series from Kota directly. Now students from Nagaland can raise their preparation level right here in Dimapur. Admissions open now.